Komemorasaun Loron Mundiál Kankru ne'e importante tebes hodi hasa'e konsiénsia no koñesimentu kona-ba perigu husi moras kankru ba ema nia vida. Deklarasaun ne'e hato'o husi Diretora Ezekutivu Fundasaun Alola, Maria Imaculada Guterres, ba jornalista sira iha Caicoli, kuarta ne'e. Nia dehan husi parte Alola nia haree, agora iha ona mudansa ba koñesimentu, tanba populasaun barak mak sempre tuir atividade, liuliu sosializasaun no hasa'e konsiénsia. Iha komemorasaun Loron Mundiál Kankru iha Timor-Leste, ida-ne'e ami komemora tanba importante tebes atu hasa'e konsiénsia no koñesimentu komunidade sira-nian kona-ba risku ka perigu husi moras kankru ne'e rasik ba ema nia vida, mós importante husi oinsá atu sira bele hatene fatór sira ne'ebé maka kontribui ba hamosu moras ne'e ba ema nia, no mós atu sira bele halo detesaun sedu, no nia bele salva vida barak. Ko'alia kona-ba kankru, dalan di'ak liu atu salva vida mak tenke bá lalais halo detesaun iha fasilidade saúde, no tenke bá hasoru médiku sira atu halo tratamentu lalais. Iha fatin hanesan, Xefe Unidade Onkolojia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, João Teodósio, informa, iha fulan Fevereiru kada tinan sempre komemora Loron Mundiál ba Moras Kankru. Iha Fevereiru ne'e, kada tinan selebra Loron Mundiál ba Moras Kankru, World Cancer Day. Loron ne'ebé ke dedika espesiál ba pasiente sira, ou sira ne'ebé ke sofre moras kankru, ou tantu ba pesoál saúde sira ne'ebé ke servisu ou atende diretamente ba ema sira ne'ebé ke moras kankru. I loron ne'e loron espesiál tanba komemora, i família fali ita tanba ema sira ne'ebé ke halo tratamentu, ema sira ne'ebé ke mate ona, kauza husi moras kankru. Natalina Lopes, STL News.